Hey! Ini-d. Ɣas tidet, keččini tettwaliḍ taqadumt n rrbeḥ winna? Seg wasmi i cfiɣ i yemma-s n ddunit, leɛmer iḍal-d fell-as rrbeḥ. Ala lexṣara deffir tayeḍ. Yerna ma akka d-yerna yelɛeb lɛebbat-agi sɛan ara lmeɛna. Kan meqqar iṣurdiyen-is kan ugad ixṣer, maɛlic. Ala akka yerna yegla ula s iṣurdiyen n temɣart-is meskint. Ak-qqareɣ d nekk i tt-yewwin s tust-iw akkagi tebrat-nni, nekk i s-tt-issawḍen. Ldiɣ-tt s taṭṭucin-iw i d-ɣriɣ d acu yellan daxel. 10 imelyaṛen. Ah, berka a Caɛban. Ad tafeḍ la retraite-ines umi d-xedmen rappel. Rnan-as-d kra iziruten d aya. D lmuḥal. Ur umineɣ, ur ttamneɣ. Ṣafi ur tumineḍ ara? Ṣaḥa. Ad tesleḍ lexbar ajdid. Ayaw, ayaw, ad twalim. Wexxret akka. Acu? Idda-d Lḥaǧ Mbarek deg uɣmis. I tura tumneḍ? Hatan. Ayaw, acu ka tenniḍ dinna? Acu d-nnan? Ak-qqaren i tikkelt tamenzut i yerbeḥ yiwen annect-agi. Wagini d Mbarek Ufella. Yerbeḥ 10 imelyaṛen. Allah ibarek, Allah ibarek, Allah ibarek. 10 imelyaṛen! Ih. D lmuḥal. Ur umineɣ, ur ttamneɣ, ala. D lmuḥal. Ma ak-d-iniɣ lḥaǧa nekkini, xas err-itt ar tmexmuxt-ik, ur ttagad ara. Kemmel, kemmel. 10 imelyaṛen! Allah ibarek. Allah ibarek. Skiddiben, ah? Akkagi tura i tettamneḍ tura ɣer zdat. Ɛla lxir a Yusef. Ah, xir a Werdiya. Sslama-k. Ur kem-yuɣ wara. I keččini bxir? Lḥemdullah. Lḥemdullah. Yella lxebz? Ass-agi ulac a Werdiya. Ahat ad yili cwiṭ akka. Ad yili. Ceggeɛ Muḥend, yettɛeṭṭil ad d-yuɣal. Ihi, mmi ttxil-k, kkes-iyi snat texbizin di ṭṭerf. Ma yella stufaɣ, ad d-uɣaleɣ taswiɛt. Neɣ ma ulac, efk-as-tt-id i umɣar ma ad d-iɛeddi. Kkes aɣbel a Werdiya. Ur tqelliq ara. Axir fell-awen. Axir a Caɛban. Aslama. Axir. A Nna Werdiya, ifka-kem-id Rebbi swaswa deg ṣṣbeḥ ad ttqellibeɣ fell-awen. Acu akka, d lxir ncallah. D lxir, d lxir. Anda-t Dda Mbarek? Ulac-it, yeffeɣ. Acu i teḥwaǧeḍ? D acu i teḥwaǧeɣ? Ad izdi Rebbi ddunit-nwen akken i lebda. Ad iseɣzef Rebbi di leɛmur-nwen, ncallah. Ad iseɣzef di leɛmer-ik a mula d kečč, ameɛna ur fhimeɣ ara d acu ara yi-d-trebḥeḍ. Twalaḍ tabrat-nni n yiḍelli? Hata. 10 imelyaṛen. 10 imelyaṛen i d-yewwi. D Dda Mbarek wagi. D Dda Mbarek, ihi d nekk. Acu i txeddem tteswira-s dagi di lǧardin? Wa trebḥem 10 imelyaṛen. 10 imelyaṛen, kulci mebruk. 10 imelyaṛen. Am ini-d ahat 10 imelyunen, ad k-id-fehmeɣ. Ah, ula d keččini 10 imelyaṛen. A Nna Werdiya, ad d-yeɛteb Caɛban ar dagi ɣef 10 tmelyunin. Ihi, ad ɣ-ixdem tameɣra s iḍebbalen ad tt-nerwi. D izem. D izem. Acu tmeɣra-agi fiɣef i theddrem? D tameɣra n Dda Mbarek. Ṣbaḥ lxir a Lǧuh. Ṣbaḥ lxir a Werdi. Ṣbaḥ lxir fell-awen, samḥet-iyi. A Dda Mbarek i ixedmen tameɣra. Yah, ihi ad iɛawed ad izweǧ a Werdi. Ad tzewǧeḍ kemm ar tmeqbert s tyuga n ṭṭbel, ncallah. Ah, mebruk tislit-agi ad d-yawi Mbarek fell-as, ncallah. U ncallah d nettat ad kem-issiwḍen ar tmeqbert. A Nna Lǧuh. A mačči d tislit. Ah, d acu ihi? D 10 imelyaṛen i d-iwwi Dda Mbarek. Ansi? Ansi? Serset-t-id deg uǧernan. Walit mliḥ. 10 imelyaṛen. 10 imelyaṛen, ih. Ḥaṣul ihi, semḥet-iyi tura ad uɣaleɣ. A Yusef. Aṭas i yi-ttraǧun. Ad isahel Ṛebbi fell-ak. Ass-agi ad ẓren akk. Aql-iyi. Rẓ-itt-id, rẓ-itt-id. Ayi, twalaḍ baba deg uǧernan? Walaɣ-t, Allah ibarek. Ayi, ayi, walit acḥal yecbeḥ. Teẓriḍ, ass-nni ineqs-d 20 sna. D amɣar ad yeqqim d amɣar, ihwa-yas kan. A baba! Anda yella baba? Sani akka tamehbult, yeffeɣ-ikem leɛqel ɣef ulac. Ur d-nniɣ, deg mi yeffeɣ ṣṣbeḥ ur d-yuɣal. Ulac-it. Ass-a d lefjer i teffɣeḍ deg uxxam-im. Anwa ixedmen ɛni tameɣra? Meɣra? Ur ɣriɣ ara. Ɣef uqerruy-im ncallah. A baba i d-yewwin iḍebbalen. Ɣef uqerruy-im. Ayya, arwaḥ, arwaḥ. Twaliḍ amek i yecṭeḥ. Ay, xedmet i umcum. Ala ṭṭbel i ɣ-ixuṣṣen, yerna-yaɣ-t-id. Ay, nekk ad ṣubbeɣ. Sani ad tṣubbeḍ? Urgaz-im din. A baba, ad rebḥen imɣiren. D am akka yettneggiz weḥd-s, ur yeḥsib akk iman-is d amɣar. Awa Rebbi, dagi akka teqqimeḍ. Taddart akk tefreḥ, ceṭṭḥen akk, ttneggizen akk, kemmini teqqimeḍ dagi, yak? Tuqeɛ-iyi lmeɛna deg-s, anef-as ad ineggez weḥd-s. Yallah a Werdi, yallah nruḥ ad necḍeḥ, yya. Yallah tekkseḍ ajenniw, mačči kul ass. Ṛebbi di leɛmer-im, ncallah. D acu akka wakka? Ih, yemma Werdi, ay ferḥeɣ, ay ferḥeɣ, ay ferḥeɣ s yexbar mi d-sliɣ, a yemma Werdiya. Acu k-ttnini wagi d userbeḥ-agi? Ɛni sɛiɣ-d aqcic? Kter n teqcict, kter n teqcict, kter n teqcict. Ihi d akniwen. Kter n wakniwen. Ha tura dayen, ah, ǧǧi-d ad amkan i winna, ah. Ṣbaḥ lxir, ay udem n lxir. Lxir, lɛafya. Ẓriɣ-ayi, akken sliɣ wwḍeɣ. D winna la ttwaliɣ. Yezmer lḥal d afenǧal n lqahwa ur t-id-teswim ara. D tidet, d tidet. I baba, anda yella? Ɛelǧi, ttxil-m, efk-iyi-d afenǧal n lqahwa. Yerbeḥ. Ana i d-yeɣni nekkini. Dayen ulac. Pâtisserie-nni ɛni ulac-itt? Ma tḥemmleḍ akka pâtisserie, di berra i d-tekkiḍ ma d-tegliḍ yis. Acu, d kunwi akka? Acu akka ken-id-yewwin taṣebḥit n wass? Ɛeslama-k a Dda Mbarek, ɛeslama-k, ɛeslama-k, ɛeslama-k. Axir a Dda Mbarek, axir. Lxir fell-akent, lxir. Axir d aɛmur. Ad tsuḍ lqahwa. Ah, serbi-yi-d yiwet, ah. Yerbeḥ. Aba attan teḥma, ḥader ad terɣeḍ. Ah, tmesxireḍ yis-i lqahwa tacebḥant. Ah, terriḍ-iyi d amcic kan tebdiḍ mecḥeɣ ayefki. Ax. Semmeḥ-iyi, a baba, ad ak-tt-id-ɛiwdeɣ. Ayen ɛni nekk mačči bxam-agi s-d-sserbeɛ. Nekk i tt-id-yessewwen. Nexṣer. Axti naba. Awi-d. Amek yernu ur ɣ-d-tennim ara arma nesla-d ar medden? D tidet, d tidet. Lukan mačči d ajernan, tili ur nsell ara maḍi. Ihi ruḥ s ajernan-nni, in-as ad ak-ibarek Rebbi, netta i k-d-yennan. Aḥeqqa, i tura, amek ara nexdem i yidrimen-nni? A tufiḍ-iyi-d ad ttxemmimeɣ ɣef Dda Mbarek amek ara yexdem. Ad txemmimeḍ ɣef Dda Mbarek, dɣa k-ufiɣ d nniya a Caɛban. Axemmem ɣef tqerruct-ik, aql-ak terwiḍ akk sser d asawen kečč s tebratin-ik. Ulac tazniqt ur tekkiḍ ara. Neɣ ad txemmemeḍ fell-i, si lefjer arma iɛedda lɛica. Nekkini dagi akked lɣaci. Lukan meqqar yella kra nerbeḥ, maɛlic, wanag netta, atan yerbeḥ imelyaren. Salam ɛlikum. Salam. Aslama-k a ssi. Aslama-inek. Aslama a ssi. Anti? Yerbeḥ. Ččar-as tičuḥarin, ččar-as. Ɛmu yar war as-d-nernu. Mačči d ayen i f i k-d-heddreɣ akk i d-tettarraḍ. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ihi? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ amek ara teḍru yid-s netta d warraw-is. Acu-t wagi daɣen? Ur ten-ssineɣ ara wigi. Wagi d ajdid wagi. Azul fell-awen. Ɛeslama-nwen. Merḥba yes-wen. Nettnadi yiwen isem-is Mbarek Ufella. Mbarek Ufella? Mbarek Ufella n dagi taddart-agi-nneɣ. Nekkni d les journalistes, nusa-d ad nexdem yis-s tadwilt. Les journalistes, ça fait télévision. C'est bien. Télévision di taddart-nneɣ. C'est un plaisir a sidi. D ayen ilhan. Acu tḥwaǧem ar ɣur-s? Nebɣa ad nexdem yis-s tadwilt. Tadwilt? D ayen igerrzen. A Caɛban. Anɛam. Muqel d acu ara swen, nekkini ad ruḥeɣ ad ssawleɣ, ur ad d-uɣaleɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ɛjel. Wali, ya. Ṣaḥa. Ihi d acu awen-d-serbiɣ? Nekkini efk-iyi-d latay. Latay, i keččini? Ufiɣ-tt-id. Iɣer ur nxeddem ara lqahwa? Ad d-nawi ixeddamen, ad d-nernu yiwen à la caisse, lxedma ad telḥu, idrimen ad d-kecmen, u nekkni ad neqqim. Acu n lqahwa-agi daɣ keččini? Siwa taruẓ uqerru ad d-trebḥeḍ akked ikelyanen. Acu i tenniḍ? Ad tezzenzeḍ axxam-agi, ad taɣeḍ une grande villa. Ad nili akk deg-s. Akkagi meqqar ad ken-nettwanas, d ṛṛay lɛali neɣ ala? Akka ini-d kan ad ken-nɣeɣ ur awen-teččur. Teẓra, ufiɣ-tt-id nekk, siwa akka i yeẓra d acu ara nexdem. Ad ldiɣ asalon de coiffure, ad xedmeɣ deg-s l'esthétique, yerna wen-promiɣ aṭas n les clientes ara sɛuɣ. Mi teffeɣ yiwet, ad d-tekcem tayeḍ. Sɛiɣ ṛṛay nekkini yif-iten akk. Ad neldi amagaẓ ameqqran di temdint, ad d-nawi lqecc akk icebḥen, ad s-d-nernu la parfum ɣer daxel. Mais xalti, même pas aseggas-agi mi yebda, han inuqel-d iman-is. Mula ur ixeddem ara, akka i meqqar, ad inaqel ciṭ iman-is ad ixdem. Acu tenniḍ? Ɛendek a baba, ẓer acu bɣiɣ ad nexdem nekkni. Ẓer kan ur d-isqerbuben a yelli. Yerbeḥ. Ruḥ. Lɛeslama a Ɛmiruc. Azul a Lǧi, ça va? Labas, lḥemdullah. Acu teḥwaǧeḍ? Dda Mbarek yella? Eh, atan deg uxxam, ad s-d-siwleɣ. Ɛla kulli ḥal, mačči nekk i t-yeḥwaǧen. D les journalistes ay yettḥewwisen fell-as. Eh, yerbeḥ, ad s-d-siwleɣ. Semmeḥ-iyi kan, leɛnaya ma dérangeɣ-kem. Ala, ur yi-tdérangeḍ ara, kečč n wexxam. Ṣaḥḥit, tanemmirt-im. Leɛnaya-m, ini-as ad d-yelḥeq lqahwa, xaṭer nekk ttɣawaleɣ. Eh, yerbeḥ. Ṣaḥḥit a Lǧi, tanemmirt. Anwa akka d-isqerben? D Ɛmiruc, yusa-d yettḥewwis ɣef baba. Ɛmiruc? Acu yeḥwaǧ ɣur-i? Ah, la k-yeqqar, arwaḥ ad k-ttṛajun les journalistes di berra. Les journalistes? Acu bɣan ɣur-i? Ur ẓriɣ ara baba, netta yenna-d akka, umbeɛd iruḥ. Ruḥ ad teẓreḍ, ncallah d lxir. Ah, bdan. Akker. Aql-i ṣubbeɣ. Ameɛni sani ad thedreḍ? Ad awiɣ iles-im yid-i. Les journalistes. Lukan ad d-usan s axxam, bqaw ad neddu yakk. Ad nɛeddi di tilivizyu, yerna ad neddu di lǧernan. Acu tennam? Adda deg lǧernan. D ayen li tilivizyu d iǧernan i kent-ixuṣṣen. Tura d acu ad am-iniɣ? Rrbeḥ-agi d rrezq d Ṛebbi i t-id-yettaken. Iǧɛel-it-id di lmektub. Ulamma aṭas ur nebɣi ara, aṭas ur nefriḥ ara. Ay iḥeqqren qqaren-as ur irebḥ ara, umeɛna ccah rebḥeɣ. Lḥemdullah. Lḥemdullah, Allah ibarek a Dda Mbarek. Dda Mbarek, lameɛna 10 imelyaṛen mačči drus, mačči d ulac. Ahat yella wacu d-theggaḍ leqdic anda ad txedmeḍ annect-agi n yedrimen. Aṭas! D ayen illan umi ttwaxedmen. I wakken ad nesseqdec yis-sen tala d lecɣal imeqqranen d lecɣal yesɛan lmeɛna. Ini-d, d acu d-theggaḍ leqdic n lecɣal-agi imeqqranen? Tura, bnadem akken i s-qqaren, ad izwir ɛni deg uxxam-is, ad izwir deg yiman-is. Ayen nniḍen ad t-iseddeq, akken i s-neqqar cwiya Rebbi, cwiya lqelbi. S teɣzi n leɛmer-ik a Dda Mbarek, aɛṭak ṣṣeḥḥa. Wid i ɣ-d-ittwalin, tid i ɣ-d-ittwalin, a wen-iniɣ tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ, ar tufat ncallah. Acu tennam? Ɛejbeɣ-ken? Allah ibarek. Ibarek deg-k a Ceɛban. A Ɛmiruc, acu i tenniḍ? Ma nniɣ-ak tewwiḍ-tt-id akken iwalem, tewwiḍ-tt-id. Ini-d wellah. Ah, ma nniɣ-ak. Akka tuddar n tura merra ad ttzuxxun yes-k. Ḥemdullah. A wen-ibarek Rebbi. Ah, ɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Mbarek. Ma nniɣ-ak, yeɛni, ula d nekkni kan nuɣal ad nzux yes-k. Apruji-nni daɣ, ṣṣeḥ ad txedmeḍ? Teẓriḍ baba-k Mbarek yeskiddib. Ad xedmeɣ, bien sûr ad xedmeɣ. Ncallah, ncallah. Ad ken-ǧǧeɣ nekk ad ruḥeɣ s axxam. Ruḥ sferḥ-iten, ruḥ sferḥ-iten. Ad isahel Rebbi. Dɣa s tidet-ik yella wayagi d-yenna? Asmi ixelleṣ akridi-is qbel. Lɛesker n wayen d-imeslay dinna. Yiwen n wawal ma yeqqen-it ar gma-s. Argaz taquddart n waman ur k-tt-id-ittak ara, lukan ad k-id-yaf ad temmteḍ ɣef cchada ur k-tt-id-ittak ara. Ḥeqqa, rǧiɣ ur d-tban ara deg ṣṣbeḥ. Ansi tekka? Aql-iyi da, yella kra teḥwaǧeḍ? Ur tufiḍ d acu ḥwaǧeɣ. Nniɣ-as kan ur d-tbaneḍ ara ass-agi. Dɣa nniɣ-as puisque ass-agi nnejmaɛ tuga nqeṣṣer ciṭṭaḥ. Ala a taḥbibt, kif iman-iw ad ruḥeɣ s axxam-iw, ruḥeɣ ɣer wergaz-iw. Ah, teqqim ma nqeṣṣer ciṭṭaḥ. Ur zmireɣ ara, sɛiɣ ad awiɣ appartement-inu ad ruḥeɣ s axxam-iw. Ayan, wagi mačči d axxam-im? Wagi d axxam-nneɣ, ameɛna winna d axxam-iw. Ruḥeɣ ad xedmeɣ, nekk ad t-iḥerzen. Ǧǧiɣ-akent lehna, ad ruḥeɣ s axxam-iw. Ruḥ di lehna, sehel Rebbi. Teslam-as? Teslam-as acu i d-tenna? D acu? Ad ruḥeɣ s axxam-iw. Ur ẓriɣ ma d acu i tebɣa ad d-tini da. Ur ẓriɣ ma acu tebɣa ad d-tini deg wawal-agi. Taqcict teḥṛec, teẓra melmi tt-wwint ar dagi. Ay baba d ṛṛaǧ. Wi m-yennan ad teččeḍ tamellaẓut? Ṣbaḥ lxir a mmi. Axir a Werdi. Ah, lxir a Wezna. Fina ur kem-yuɣ wara? Aql-aɣ yella am lweqt. Ifakturen-inem amek yella? Atan gma-d kra yettawi yettarra ṣṣbeḥ alma tameddit. Lḥer mennaɣ ad iyi-agem kan iman a Werdi. Ayen ɛni acu wer d-yeččan aksum n tmellalin? Kemm leɛmer teččiḍ aksum n tmellalin. Yak baba-m d abucri. Yal ssmana yettawi-am-d ikerciwen akked iḍarren n uzger. Ad yeɛmu Rebbi allen iḥessaden. Ala Mbarek d Werdiya i terram d ccɣel. Atan ḥaca kunwi i irebḥen a tinnit. Yak d Rebbi i ɣ-d-ifkan, lḥemdullah. Win mu yeɛǧib ara lḥal, immet yeqlileḥ. Atan rrbeḥ-agi iban-d ɣef ijufaṛ-im. Sani tettedduḍ akka? Ttedduɣ s axxam-iw. I kemm anda teddiḍ ass kamel? Ad tnadiɣ ɣef baba-m, deg mi yeffeɣ ur d-iban. Akken mi hwa teǧǧiḍ-as axxam weḥd-s, yak? Ay, ma akka ruḥeɣ s axxam-iw. Tid akk dihin ad temyexẓarent bu gar-asent. Atan dɣa yelḥeq-d baba. Lɛeslama baba. Ɛeslama yelli. Acu akka i txedmemt dagi di snat? Anda i telliḍ kečč di ṣṣbeḥ, ad ttnadiɣ fell-ak ur tbaneḍ. Ruḥeɣ ḍewreɣ-d akk ddunit, ruḥeɣ nefqeɣ-d uɣeɣ-d 2 kilu n weksum, rnuɣ snat tkerciwin, nniɣ-as ad neg d imensi tameddit-agi ad nɛel di seksu. Anaɣ ad tiliḍ ɛelǧan. Awah a baba, nekk ad ruḥeɣ. Ayen? Takeffart ma yewwi seksu tameddit-agi, axxam yeččur d tizermatin, yerna lluẓent, ɣilt as-tent-ssewjadeɣ, ad d-taf tzerda, iḥrem-as-tt ula d iraggen mazal ad ḥetten, ad ččent ssem. Ah, i mazal-iten ur ɛad ruḥen. Ad ttṛaǧun ad sen-teččareḍ leǧyub-nsen ma bɣiḍ ad tferḥeḍ. Ad asen-ččareɣ leǧyub-nsen. Aha kan, aha, a tiyita tameqqrant tameddit-agi. Mi ara walin tilivizyu ma ad d-tɛeddi nnuba. Imir-nni ad ẓren iman-nsen ad ččen, ad ččareɣ idrimen, neɣ ad ruḥen ad wwten iman-nsen aḍar afus. Ass-a ad tnezheḍ deg-sen. Ay, ɛawen-it. Awi-d ar dagi. Awi-ten. Ay, meɛna yemma bezzaf. Nniɣ-am-d awi-ten, awi-ten. Awah, a yemma bezzaf, meɛna annect-agi-nni. Cwiṭ čči tura, cwiṭ ǧǧi-t i teswiɛt nniḍen. Nniɣ-am-d awi-t, awi-t. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yemma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a baba. Awi-t, awi-t. Umeɛna ur tettu ara uɣal-d. Yerbeḥ. Slama Rebbi. Ad kem-iṣer Rebbi a yelli. Kemm acu akka i txeddmeḍ dagi, anwa ara akka truḥeḍ? Tura, ad srid s axxam. D ayen amenṭer, berka-k amenṭer. Atan qwan imakaren ad ttakren wid iččuren d adrim. Sellek, d ayen amenṭer fell-ak. Ah, zwar zdat ihi, ruḥ. Amek ay tebɣiḍ. I tedwilt-agi melmi akka tebdu tura? Nekk kmaṣaɣ ɛegguɣ. Teẓram amek ara tebdu tgumi ur tebdu ass-agi. Ass-a ad tebdu, ssaɛa ad d-tɛeddi, ayen d-yeḍḥa. Akka. Ṣber, ṣber ciṭ. Ay ma Werdi, teẓriḍ tadwilt-agi? Yelha-yi ciṭuḥ lqut akka lɛali. Lluẓeɣ acku d acu ara ččeɣ. I leɛnaya Rebbi ma ur tenniḍ. Anda yella lweqt-agi i sɛiɣ akken ad wen-d-ssewweɣ ad teččem? Teẓriḍ ass kamel nekk di berra. D kemm i s-ixedmen akka ad naɣ afrijidir. Ruḥ ad ttewweɣ ulac d acu ufiɣ siwa ifelfel. I kun ufiɣ tura kem-ttṛaǧuɣ akken ma yi-d-tessewweḍ ad ttewweɣ iman-iw. Ula nekk ẓriɣ acu i xeddmeɣ. Atan ifelfel deg irebbi-m. Ččemt yiwet yiwet, d tin i kent-ilaqen i tqemmac-nkent. Taynemt-aɣ tura, ahan tebda tedwilt-nni. Muqlet, muqlet. Wid ɣ-d-yettwalin, mṛeḥba yes-wen ar tedwilt-nneɣ. Dda Mbarek d yiwen n Waya baba Mbarek, amek i d-iffeɣ? D acebḥan, d amelḥan, d abaḥan, Allah ibarek, d izem. A Dda Mbarek, d afrux. Ini-d acu tzemreḍ. D afrux yerna d ṣṣeḥ, muqel kan, lhiba, tissas, ulac argaz i k-icban di ddunit a Dda Mbarek. Ad kem-yaɛez Rebbi, ad kem-yaɛez Rebbi, muqel, muqel. Tesɛiḍ arraw-ik, acu sen-theggaḍ, ma sen-tferqeḍ, ma sen-tferqeḍ amur-nsen? Arraw-iw, lḥemdullah, ur sɛiɣ d acu ḥwaǧen. Arraw-iw, mkul yiwen deg uxxam, mkul yiwen yesɛa lxedma-s, mkul yiwen yesɛa ccehṛiya-ines, tettaweḍ-it-id, atnan hennan. Lḥemdulillah, ma d nekkni akked temɣart aql-aɣ nesɛa lentrit-nni kan i ɣ-d-taweḍ seg waggur ar aggur. Ayagi nniḍen, ayagi d-iqqimen, tusa akken i sen-qqaren, ad nefk ci aseddeq ciṭ s tulawin ḥwaǧen. a win iḍruran, a win ur nesɛi ara, lḥemdullah, mṛeḥba yes, mṛeḥba bkul yiwen, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Yettak-d warẓa s tamment. Ikker kan meqqar ad naweḍ ɣer warrac-nni. Acu ara xedmeɣ dagi ihi? Nitni rebḥen imelyaṛen, nekk ad awiɣ afelfel. Ax afelfel-im. Teɣzi leɛmer-ik a Dda Mbarek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akker ula d kečč mačči dagi ara nens. Ax imelyaṛen-nwen, rniɣ afelfel-nwen. Ax ɛelq-it a Werdi. Twalaḍ arraw-im? Ah? Arraw-im xḍan akk lecɣal-agi, xḍan akk tixidas-agi. I t-ixeddmen d tislatin-ik. A d tislatin-im, a d arraw-im. Err mliḥ s aqerruy-ik a mmi-s n medden. Ma txedmeḍ kan leḥsab akken i terreḍ di rrif, atan tɣelṭeḍ di leḥsab-ik. Nekkini lḥeqq-iw deg idrimen, ad t-awiɣ d lḥeqq-iw d leɛtab-iw deg uxxam-agi. Lukan ad yeḍru d acu ara yeḍrun, neɣ ad teɣli terwiḥt. Ayen d-iqqimen, ḍegger-it, ṣeddeq-it, ur d-iwqiɛ ara lmeɛna. Lḥeqq-iw ad t-awiɣ. Ax ifelfel-im.